O, jak miłe są przybytki Twoje, Panie zastępów. Dusza moja wzdycha i omdlewa z tęsknoty do przedsionków pańskich. Serce moje i ciało woła radośnie do Boga żywego. Nawet wróbel znalazł domek, a jaskółka gniazdo dla siebie, gdzie składa pisklęta swoje. Tym są ołtarze Twoje, Panie zastępów, Królu mój i Boże mój, błogosławieni, którzy w domu Twoim mieszkają, nieustannie Ciebie chwalą. Błogosławiony człowiek, który ma siłę swoją w Tobie, gdy o pielgrzymkach myśli, gdy idą przez wysłą dolinę, wydaje im się obfitująca w źródła, jakby przez wczesny deszcz błogosławieństwami okrytą. Panie, w moc wzrastają, aż ujrzą prawdziwego Boga na Syjonie. Panie, Boże zastępów, usłysz modlitwę moją, nakłoń ucha, Boże Jakuba. Błogosławieni, którzy w domu Twoim mieszkają, nieustannie Ciebie chwalą. Boże, tarcza nasza, wejrzyj i spójrz na oblicze pomazańca swego, albowiem lepszy jest dzień w przedsionkach Twoich niż gdzie indziej tysiąc. Wolałbym raczej stać na progu domu Boga mego, niż mieszkać w namiotach bezbożnych. Błogosławieni, którzy w domu Twoim mieszkają, nieustannie Ciebie chwalą. Albowiem słońcem i tarczą jest Pan, Bóg. Łaski i chwały udziela Pan, nie odmawia tego, co dobre tym, którzy żyją w niewinności. Panie zastępów, błogosławiony człowiek, który ufa Tobie, błogosławieni, którzy w domu Twoim mieszkają, nieustannie Ciebie chwalą. Się udaje. Cztery ręce to nie dwie. Razem z tatą pomagamy, kiedy mama czegoś chce. Pomagamy sobie wszyscy, bo od tego jest rodzina. Od niej uczy się wszystkiego. Tak się życie twe zaczyna.
My rodzinkę dobrą mamy, zawsze razem się trzymamy. Czasem czas nas goni, my jak palce jednej dłoni. Mama, tata, siostra Vlad i ja, to mój mały świat. Dużo słońca, czasem lat, to łesowy jest mój świat. Mama zawsze kocha czule, ja do mamy się przytulę. Tata kocha, lecz inaczej, uspokaja, kiedy płacze. Gdy na psoce i na broje, siedzę w kącie, bo się boję. Tata skarci, pożałuje, a mamusia pocałuje. Gdy nie ma taty, mamy, wszyscy sobie pomagamy. I choć sprzątać nie ma komu, jest wesoło w naszym domu. Dzień taty jest raz w roku, szczęśliwy i pełen uroku. W tym dniu pragnę złożyć Ci życzenia, zdrowia, szczęścia, powodzenia. Lubię, gdy czytasz mi książeczki, albo gdy opowiadasz mi bajeczki. Lubię, gdy na kolanach mnie sadzasz i na każdą psotę się zgadzasz. Lubię, gdy uśmiechasz się do mnie, po prostu kocham Cię ogromnie. Miałem mamie dużo mówić, ale biegnąć zapomniałem. Więc mamusiu, nastaw uszka i posłuchaj się serduszka. Niech ci powie jego bicie, że ja kocham cię nad życie. Mamo, mamo, cóż ci dam, jedno serce tylko mam. A w tym sercu same róże, żyj nam, mamo, jak najdłużej. Po co jest mama, aby mnie wzięła na kolana, by pogładziła po głowie, podarowała obok opowieść, by zawsze przy mnie była, pomogła, pocieszyła, a ja rosnę przy mamie wczoraj, dzisiaj i jutro, aby jej nigdy w życiu nie było pusto i smutno. Upiekcie mi dla rodziców ciasto nad ciastkami, uśmiech będzie białą pałką. Uśmiech podzyny kamień, dobre słowa łyżką masła, posłuszeństwo jajkiem. Chmemy pieszczot ozdobimy całą nową bajkę, wszystko razem posypiemy dobrej ciszy makiem i rodzicom zaniesiemy dzierżytom ze smakiem. Tato, zacznę zwyczajnie, że z tobą w domu zawsze jest fajnie. I w deszcz, i słodę, smutku w radości, uczysz i wspierasz życie w miłości. Dzisiaj za wszystko chcę ci dziękować, skromny bukiecik kwiatów darować. Chcę wam powiedzieć, bo o tym nie wiecie, że moja mamusia jest najładniejsza w świecie. Jest taka miła, kochana ogromnie i wciąż się śmieje do mnie. Choć w dzień wciąż pracuje, to wieczorem ucałuję. Rankiem wiąże mi wstążeczki, nocą pierze sukieneczki, bo mamusia ukochana wciąż się trudzi. Tak od rana i to wszystko dla swych dzieci, niech jej za to słonko świeci. Kocham mojego tatę, chodzę z nim na spacer. Wtedy jest zawsze słońce, wtedy nigdy nie płaczę. Gdy się zepsuje latawiec, rolki, samochód lub rower, mój tata wszystko naprawi i dalej ruszaj w drogę. To tatuś mi opowiada o gwiazdach i o Bogu w niebiosach, dlatego mojego tatę tak bardzo, bardzo kocham. Nasza mama jest kochana, zawsze ma dla dzieci czas. Zwykle mama śpiewa dla nas, ale dziś posłucha nas.